Hello. Hello, hello, hello. Hoy, kumusta? Papa. Hello, Papa. Papa, hello. Hello, hello, Papa, hello. Yan. Hello. Hoy. Bye-bye. Lakad, baby. Saan tayo pupunta? Antayin natin si Mama. Antayin namin si Mama. Tingin, hello. Baby, hello. Hello, baby. Ayun, baby, oh. Uy, ayun, oh. Be! Eka! Hello. Hello, sabi mo, love you, daddy. Hindi, bigay ni Mama yan. Bigay ng kanyang mama yan. Eka. Iyo, yan o. Sige, sabi mo, kaway ka, hi. Ganon, hi. Hi. Bibigay natin to kay Papa. Hi. Hi. Hindi, dyan ka lang. Tapos sabi mo, love you, Papa. Bilis. Papa. Ay, naiyak ko, baby. Love you, Papa. Ay, Junjun. Apa? Tingin ikaw dito, baby. Junjun. Dito ako ganun po. Ay, Jun. Junjun. Baby. Junjun. Baby. Ala. Ayan. Ha? May ilaw kami, ang pogi-pogi. Ah. Ate. Hello. May video? Oo. Ay, Junjun. Eka, lapit, please. Lapit. Eka. Ako, may tombong. Eka. Iwan pa nga, may tombong. Junjun. Hello. Eka. Bakit? Wala naman eh. Wala. Oh, si Junjun ang ano ko eh. Oh, Junjun oh. Junjun. Junjun. Para ayan dyan sa katina, mawala. Hindi ko, masilaw sa masala. Katuwa yung mata mo, ha? Ano, tawag kayo kay daddy, kay papa. Tawag, sabi mo, Papa. Sabi mo, Papa. Papa. Please, para pag in-upload ko to. Please. Wala na. Hindi, wala na. Eka. Si baby, ano mahapon eh.
Ano? Apotin. Abot, baby. Junjun. Eka. Junjun. Oy. Abotin. Abotin. Wah, man. Ayaw ba? Pailawin mo, Eka, ilaw. Pailawin mo yung ano mo, manika mo. Wow! Ate. Ate, estamos. Sige na, kasi maglinis ka na. Tapat mo eh. Ito ka na, dito ng dagat. Hindi ko marinig. Papa? Hindi ko marinig. Hindi ko marinig. Ayaw. Sabi mo, Papa, kate. Ang kati-kati. Oo, kati-kati. Papa, bakit? Kasi ang daming kati-kati. Tingnan mo. Oh. Daming kati-kati sa paa. Oh. Tingnan mo. Tingnan.